ruwaiyot gorédde, hoódde imame kútba hoór, ekzone tuáñr dhákottu mosolan cóitani gorér. إذا قلت لصاحبك, ite bicí lorer ká, ekká nizam mastana. En hoiyódde buli, tuáñr kútba yó fúçi giyói, فقد لغوت, tuáñr kútba yó batel ói giyói. Kútba hoóde októt la lori fare, yáni zagattú uçí ar mikká zaigói no fare, yíantu tuáñr boçá mumkin lari faribá. Lekin tuáñr zagattú loriyóre ar mikká zongói lo, tuñí ze zagat asó hé zagat. Kútba hoóde októr mazé la jawwal sai fare, wala kessú cis lari fare, kolom tolom lari fare, kútba hoóde októr mazé wala fattór loi kélai fare, kútba hoóde októr mazé wala honó kiyóre namaten hoi fare. Kútba hoóde októt miswak gorí no fare, illa uggúa maincé miswak gorí fare de. Kútba hoóde októr mazé uggúa maincé miswak gorí faribó de bana. Honnúa? Zató zurani aiyér. E zurani aiyér, no zuribálla buli miswak gorí fare. Ó bái, no zurani aiyér aró faida na, hodún bái, inde hodún kútbar októr mazé gúm zai faille, miya miya. Cúndor gorí gúmo zai faillam, nuazor októr mazé uçíyaré, nuaz forilam, kútbar suwab failam, nuaz failam, ki hoódde añáre ki faiyé? La ya ikhwani, kútba bicí muhim. Hétolla ó bái, einol añí kótib ókkolore nosiyot gorí de, ó bái, einol kútaba ókkol, kótibe kútba hoibó de manúic íbaye, ol fatari kútba no hoiyó. Duniyai ek zoñlot, duniyai ek hamot, tuñí kútba hoódde ar dhilla hoçiyar, kútba hoódde ín loiyaré, maincór hálot loiyaré honó baza nái, maincóttu ki lager, maincóre ki diya forer, maincór hájot hondilla, ín no sai, tuñí kútba hoódde seder beder, tuáñr ín tuñí fori no zanor, kútbar mazé hoto golot ói zargói. La, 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 ما تعملش كده. Wa innama kútba hoibá de, maincóttu ze biyaram óiye, maincóttu ze cis lager. Tuñí kútba hoibá de, yóta, eçé keluwar bata asarot kútba hoónnen, e keluwar bata asarot maincóttu ziín lager hín hoibá de. Baaz maincé héramor kútba hodún haçiyaré aní. Aníyaré. Híte kútba hoibálla tíaiyé dé, héramor kútba íba haçiyaré internetot lamaiyé ré. Héçe hoódde, keluwar bata asarot boi masalan, baharar mazé boiyaré hoódde, e folana decóre añí kétab gorídde, tuáñra musolmanore ar no maijjó, folana decín tuáñr ín fúinto aiccé néki? Héramor mazé hoói faredde ki, yálla héramor ín fura duniyair mazé zadde hélla. Tui eçé boiyaré duniyaire keéngorí kétab gorór? Hétolla ó bái, emon kótibottu bicí muhim, kútba hoibá de hondilla kútba hoibá, hondilla lofzó kútba hoibá, hondilla torikai kútba hoibá, bicí muhim. Hétolla kútba hoóno bicí boro, fúnono boro. Ar uggúa hádis ódde Hozorot Abu Huraira rodiyallahu anhu tañí ruwaiyot gorédde, أن النبي صلى الله عليه وسلم, Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, من اغتسل يوم الجمعة, honó uggúa maincé cúkkurbare gusól goijjé dé óile, gaa dúiye dé óile, ثم راح في الساعة الأولى, sóore boore kútba fúinto giyé dé óile, jumar nuwas foitto giyé dé óile, فكأنما قرب بدنة, uggúa uñth kurbani diyé fán suwaf. ومن راح في الساعة الثانية, zene giyé ekkána gorí deri gorí giyé, فكأنما قرب بقرة, manúic íbaye uggúa goru diyé fán suwaf, goru kurbani diyé fán. ومن راح في الساعة الثالثة, zene ki utará dunú zonottúnora arekká deri gorí giyé, فكأنما قرب كبشا أقرن, uggúa cíngwala dubba kurbani diyé fán suwaf, cíngwala dubba kurbani diyé fán. Cíng sára loi cíngwala loi hondilla ki forók? Rosul sallallahu alaihi wasallame cíngwala dubba kurbani diyé yián fosón gorízo. Tóile hoódde uggúa cíngwala dubba kurbani diyé fán suwaf. Zene ki ebbere ahéri thaimot, last thaimot, ebbere ahérir ekkána gorí age diri, yáni foóila ezzon foóñsse, dusára ezzon foóñsse, tesára ezzon foóñsse. Yehón ebbe sair lombor mazé zene ki aiccé, híte manúic íbaye uggúa kurá diyé fán suwaf. Amma zene ki bana, hótibe ebbe kútba hoibálla tíai zargói ahéri woktót, azan dibar ekkána gorí agottú aái foóñsse gái, manúic íbaye uggúa anda diyé fán kurbani héndilla suwaf. Hótibe kútba hoitó tíai giyé gói dé óile ar honó cis nái. Allar firista ókkole keén gorér, ziíne nam leká gorér, hítara no zagói, hé durot boiyaré hítara kútba fúnen. Ó bái, einol duniya yíanor mazé añára honó uggúa manúic honó hamot zailé, añára honó uggúa manúic Aiccí, nam leká no ziyé age, aññí aiccí, añár nam aiccí, eçé añár nam lekílo. Honó mitinot ziyé, honó hamot giyé age nam leká diya foré. Allar firistá ólor mazé nam leká diya no foré. Mujarrad tuñí mosjidor mazé goillé tuáñr nam lekí felaiyé. Ya Allah. Hondilla malum, hondilla hóbor. Tuñí goillé tuáñr nam lekí felaiyé. Baz maincé hoó de duniyair mazé endilla jiház torokki óiye dé, tuñí golibar fúañti fúañti, tuñí hoçiyar, tuñí hondé, tuáñr ín beggún uçí zargói. E duniyai torokki óiye dé tuñí sinór dé néki? Hon zobana lóti manúic uggúa mosjidor mazé goli, jumar nuwaz foribálla goillé, golibar fúañti fúañti íba honnúa, íbar baf honnúa, íbar hálot ki, beggún uçí giyé goi, Allar firistá ókkole lekí felaiyé. E duniyai tatawur óiye dé, duniyai torokki óiye dé, hoi manúic foóle ói zargói. Hon zobana lóti firistá ekkán ham gorér dé. قال: كنا نصلي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hoó de añára Rosul sallallahu alaihi wasallamor fúañti jumar nuwaz foittám, في صلاة الجمعة، ثم ننصرف وليس للحيطان ظل نستظل به. Añára nobir fúañti jumar nuwaz foittám de, sába no tákkil. Jumar nuwaz mani hámaha manúic bicí, mosjid kamil sal diya no accíl, baáre yó nuwaz foittó, hétolla hoódde sába no accíl, sába sára toó nuwaz foittám de, héen uggúa zobana zail goi. وفي لفظ: كنا نجمع مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا زالت الشمس، ثم نرجع فنتتبع الفيء. Tóile jumar wokto de háddua, وليس للحيطان ظل. Ó báiyain ól, uggúa gas meçir mazé gañrai dilé, uggúa amud tákile, dóro uggúa gas meçir mazé gañrai diyé, ekkán dhebal, háliga dhebal. Tóile sába ennóle eçékka, ennóle oçékka, óine? Toi jumar nuwaz cúru hotúnot goittó, hoóde sába dahá no zade woktot. Yaáni bel matár uore. Insán uggúa tíaiyé, hítar sába hoçé nise, la eçékka wala oçékka. Tóile jumar wokto hotúnot cúru goittám, hoóde ibáye buzádde, añára jumar wokto hotúnot cúru goittám, hoóde sába dahá no zade woktot. Tóile ó báiyain ól, gorom, sába nái, sába dahá no zar, ومع هذا Rosul sallallahu alaihi wasallamor fúañti nuwaz fori zaiyé. Ar uggúa hádis, ibá ahéri hádis, ókkore añára baade dola óile na hoóde tani. Hozorot Abu Huraira radiyallahu anhu tañí riwayat gorédde, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Rosul sallallahu alaihi wasallame cúkkurbar óile, يقرأ في صلاة الفجر, cúkkurbaror fozoror nuwazor mazé Surat As-Sajda dá Surat هل أتى على الإنسان foittó. كان يقرأ في صلاة الفجر يوم الجمعة ألف لام ميم تنزيل السجدة، وفي الثانية هل أتى على الإنسان. Tóile Surat As-Sajda, Surat Al-Insan loiyaré cúkkurbare foron من السنة, Rosul sallallahu alaihi wasallam forito. Uggúa báiye sual gorédde, foóila woktót aibó de manúic íballa, foóila gónda mani, ín karib karib wokto. Gónda loi aile 4 gónda agottú aá foredde óile ehón 12 baze de jumar wokto de óile, 11, 10, 9, yumkin manúic uggúa ma ilhak. Tóile gónda ín wokto karib. Tóile ó báiyain ól, foóila gónda mani foóila bana ezzonolla no. Zedún manúic foóila thaimot aibó, foóila thaim íbat zedún manúic aibó beggúnore uñth kurbani diye fán. Dusára thaimor mazé zedún manúic aibó beggúnore goru kurbani diye fán. Tesára thaimor mazé zedún aibó beggúne uggúa dubba kurbani diye fán. Sair lombor thaimor mazé zedún aibó beggúne uggúa kura kurbani diye fán. Fañs lombor thaimor mazé zedún aibó beggúne uggúa anda kurbani diye fán. Yar bade aibó de ítaralla kessú nái. Allaye toufik dile incállah añára 2 hafta bade, ikhtibarat bade, incállah kúci hóbor loiyum añárar báiyain ól, zine ikhtibar dibo incállah ítara faisibó. Allaye toufik dile incállah babu salatil idain. Id, Idor nuwaz. Ek saát ekkána gorí ki dekó, azan dok. Ó, arekkán muckil asé, yián jumar mosjid. Tóile ó báiyain ól, zeéne niki jumar mosjid, arekkán ciz, honnán. Hodún báiyain ól juma foribálla buli aiyé, ekkána gorí deri gorí aiyé. Deri gorí aiccí manúic íba mosjidor mazé goille, azan dedde woktor mazé. Endilla one, onoráttu honódin no. Azan de de októr mazé hodún báiyain ól mosídor mazé dahól ó. Mosídor mazé zeénte niki dahól ó, muazzine azan der, ibá tíyai táke. Kiyólla? Muazzine azan de de ínor juab dibálla. Tóile azanor juab di di tíyari, ilen azan fúraiyé, tóile azanor dua fori, hótibe hútba hoité tíyaiyé, íte niyot baniyaré dui rakát nomaz forer. Hada galot, ulama galot. Ó bái, eénlla azanor juab don yián bála. Walakin tuñí zeénte niki goilló de azanor fúañti fúañti, hútba asé azan baade, hútbar hók bicí boro. Zetúnot goilló, hétun ammá niyot bani fori félo nomaz. Walaw azan dedde óiliyo. Kiyólla? Azan íba dedde óiliyo, tuñí deri gorí aiccó, direct nomazor mazé gólogói. Tóile nomazot góliyaré azan baade hútba asé. Ar baáz báiyainde ki goré? Jumar októr mazé hásatan foóila hútbar mazé góille, mosídor mazé góille, híba direct boói zagói. Boóiyaré hotún baade hútba uggúa fúraiyé, imame hútba ar uggúa hoóde tíyailé, íte uçíyaré dui rakát foóila no foré de ín fori ela. Leec? Hoóde dui rakát sunnot asé de, tahiyatul masjid fori diri. Tui age kiyá no foros? Hoóde íba imame hútba hoódde tálla. Tui íba imame ki hoódde ela? Hoóde íba cóñço hútba, íballa héddur dam nái. وهذا غريب جدا. Awwalan, hútba uggúa cóñço ar uggúa boro, híba keéngorí goijjós? Sániyan, ek golot diki mosídor mazé góli ar boói giyós goi de yián. Sálisan, dui golot diki, ehón boóçattú amot tíyaiyóre nomaz foródde yián. Hétolla, ya ikhwani, bicí hári táikko. Rosul sallallahu alaihi wasallam manúic íbare hoódde, "قم فاركع ركعتين." Ar ek riwayotor mazé, "قم فصل ركعتين." Dui rakát nomaz fori zo. Kiyólla buliyaré? Nomaz mosídor mazé gólile mosídor hók de yián. Hár mosídor mazé gólile dui rakát nomaz foron mosídor hók. Illa hérom, Mokka Córifor hérom. Mokka Córifor héromor mazé góille dui rakát nomaz foron hók né náki tuwaf goron hók? الطواف أعظم حقا. Héromor mazé góille híba tuwaf gorí faródde óile tuwaf goró. Tuwaf gorí no faródde óile dui rakát nomaz foró. Walakin tuwaf gorí faródde óile فهذا أكبر وحقه أكبر. Ar uggwá hádis Hozorot Abdullah